Boas, rapaces e rapazas de quinto de primaria. Vou vos explicar a canción, o estribillo da canción Vida de Rico, que vamos tocar na flauta, vale? Entón, as notas que abarca son dende o sol ata o re. Sol sería a man esquerda, sol, la, si, do e re. As figuras musicais serían negras, parella de corcheas, branca e silencio de negra, e silencio de branca. Entonces, a negra duraría un, ta, ta, parella de corcheas irían dúas en un pulso, ti, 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 e a branca iría dous, a branca iría durando dous pulsos. Ta, ta, silencio de negra dura un, tss, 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 e silencio de branca dura dous. Se vos fixades, a canción ten dúas metades que se repiten prácticamente o mesmo, vale? Entón, con estudiala o do principio, a primeira metade, a segunda metade ten unha variación mínima. Vou vos dicir o nome das notas primeiro. Sol, la, si, si, la, si, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, si, la, si, si, la, si, do, si, do, si, do, re, do, la, sol, la, sol, la. Volvo a repetir casi. Sol, la, si, si, la, si, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, si, la, si, si, la, si, do, si, si, do, re, do, si, sol, silencio, e aquí onde cambio. La, re, si, la, sol, sería para rematar eso. Entonces, con notas sería sol, la, si, si, la, si, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, si, la, si, si, la, si, do, si, si, do, re, do, la, sol, la, sol, la, sol, la, si, si, la, si, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, si, la, si, si, la, si, do, si, si, do, re, do, si, la, un, dos, la, re, si, la, sol. Vou tocala agora, vale? Aí vai. Sería iso. Teríades que tocala, como sempre, e enviala ao meu correo. Saúdos.